Zaj lus no yog lus paj huam yuav hais thuam rau peb cov Hmoob uas nyob thoob hauv lub qab ntuj. Peb Hmoob kuj muaj cov li no, cov los txo peb Hmoob lub npe, cov uas ntse mas lawv tsis thuam, rhuav cov ruam mas lawv niaj hnub tuaj sib ntxub nyob saum YouTube, saum Facebook los yeej muaj coob. Peb cov Hmoob leej twg xav pom hauv TikTok los yeej muaj ntau, thiaj muab sau ua cov lus kawm. Peb Hmoob txawm nyob puv teb chaws, thov sawv daws ho txawj sib hlub, txhob sib ntxub lawm mog kwv tij, es kav tsij los peb sib pab mus nrog mab nrog sua puv ntuj ua YouTube kom peb cov Hmoob uas nyob thoob txhua lub teb chaws. Thov sawv daws ho los sib pab, txhob hnov qab kov laib kov se thiab tsa tes rau peb cov Hmoob uas nyob thoob txhua lub teb